Soro sikik insya-Allah. Ambik buleh 20 minik tengok deh. Lepah tu sapo dio tok pehe, jadi raso tok jelah, tok jilah, tok wadeh, soal mubasyaratan. Ini kito nok bayan masalah bab ayat yang sakut paut dengan asma'illah wa sifatihi. Kato adokoh ayat Tuhe yang kito baco dale Quran itu, terutamo ayatus sifat, masuk dale mutasyabihat ko tok masuk dale mutasyabihat? Mulo-mulo sekali, apabilo kito baco di dale Al-Quranul Karim, didapati kato Quran kito ni, yo nok mai bayan keadae Tuhe kito Subhanahu wa Ta'ala. Mai nok bayan Tuhan kito. Kato Tuhan kito namo gapo, sifat gapo, buat gapo. Sebab gapo? Sebab Tuhe kito ni perkaro yang ghaibi yang kito tok buleh kito nok tahu dengan akal kito dengan caro jelas. Tahu beberapo sifat tu tak apolah. Tibo-tibo jale dale masalah kito nok pehe ayatus sifat di sisi mutakallimin, di sisi ahlil hadis, di sisi ore sunnah ni bezo lagu mano? Supayo nok wi tubik daripado keadae ore dok jadi kelang kabut. Kito nok wi lepah diri kito daripado kewajipe itu. Kito nok mari tatbik. Kato mazhab ore dok jale ni, yo ado mazhab pertamo, mazhab mufawwidah. Apo makno mufawwidah? Makno kato mazhab yang tok tahunyo hakikat ataupun makno bagi sifat Tuhe. Yang keduo, mazhab muawwilah. He tu dok? Mazhab muawwilah. Yang royak kato makno bagi sifat Tuhe ini buke di atah apo yang Tuhe khabar mari. Tu muawwilah. Yang ketigo ado mazhab ahlil hadis. Yang royak kato apo hok Tuhe royak, itulah maksud hok Tuhe. He tu dok? Kemudian kito mari tengok. Setengoh daripado ore kito ni yo wak tubik jadual. Nok wi napok kato mazhab ahli sunnah dengan mazhab musyabbihah wal mujassimah ni tok supo lagu mano. Adakah yang dibentangkan oleh mereka yang buat jadual ini betul dengan hakikat ko tok betul? Mari kito tengok. Yang pertamo, di atah jale ni hok yo nok jale dulu. Perhati molek. Mazhab muawwilah dengan mufawwidah. Antum pernah dengar ko dok kato mazhab salaf dengan mazhab khalaf ni, ore panggil satu punco dio itu satu sahajo. Makno, az-zahir laisa bimurad. Zahir adalah bukan murad. Tetapi salaf takwil ijmal, khalaf takwil tafsili. Ini ore panggil kato kebanyoke ore dok royak kato i'tiqad ore salaf takwil ijmal. I'tiqad ore khalaf takwil tafsili. Adakah itu salah sungguh? Ko lagu mano? Mari kito tengok. Yo kato pertamo, kito keno isbatkan sifat. Isbatkan as-sifat. Al-yad ni, lafaz yad. Khalaqtu biyadayya ataupun ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kalimah yaday. Yad, mufrad daripado yadayn. Wajhun. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ainun walitusna'a ala aini. Pehe tu dok? Kemudian dio kato, yad wal wajhu wal ain, ini apo panggil? Isbat as-sifah. Isbat as-sifah. Mako kito tengok isbatus sifah daripado yad, wajh, ain. Yang keduo, jale yang keduo, yo kato keno i'tiqad tanzih. Kito keno menyucikan kato yad ini laisa kamitslihi syai'. Wajh laisa kamitslihi syai', ain laisa kamitslihi syai'. Hok ning ning nok hurai mengikut jale ni al-muawwilah wal mufawwidah. Mulo-mulo, tengok molek. Kemudian, laisa kamitslihi syai' ni date selepah daripado kito isbatkan yad, isbatkan wajh, isbatkan ain. Kemudian date darajat yang ketigo, Darajat yang ketigo ni nafyul makna zahir. Keno menafikan makno zahir. Zahir hok mano? Al-yad ni. Makno zahir makno gano? Makno jarihah dan anggoto. Pehe tu? Jarihah dan anggoto. Ni kito hurai mengikut mazhab apo namo ni? Jumhurus salaf mufawwidah kito kecek hok ni. Hok ni jumhurul khalaf muawwilah. Hok ni musyabbihah mujassimah. Hok ni ni hok demo ni ko dulu. Nah, hok ore duk pehe kato salaf pehe gining, khalaf pehe gining, apo namo, musyabbihah mujassimah pehe gining. Hok ashabil hadis lagu mano? Lagi akan belake. Ni kito nok hurai mengikut yo hurai dulu. Kemudian, apabilo nok nafi kato nafyil makna zahir, sebab gapo makna zahir itu adalah jarihah dengan anggoto. Kemudian, apokah maksud? Yo kato, wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Tak tahu kato apo hakikat. Yad ni makno gapo pun kito tak tahu. Ta'yin makna al-murad tak dok. Berhenti situ. Ta'yin makna al-murad, tafwid makna al-murad, ta'yin makna al-murad tak dok situ belako. Pehe tu dok? Baik. Soal, cubo kito tengok. Cubo kito tengok. Kalulah yad ini maknonyo sifah bagi Allah Subhanahu wa Taala, buleh dok kito nok panggil jarihah dengan 'adh? Buleh ko tak leh? Tak leh. Kalaulah iktikad kato yad ini adalah sifat bagi Allah Subhanahu wa Taala, wak ri wak po hok ni? Wak ri wak po jarihah dengan 'adh? Kalu wak ri hok ni, arti kato yo pehe kok ni, hok ni ni gapo? Anggoto manusio. Pehe molek tu? Kalaulah yo tak wak ri hok ni, yo isbat kato ini adalah sifah. Kalu kato ini sifah sungguh, jarihah dengan 'adh wak ri wak po? Pehe kato ini bukan sifah. Pah yo kato isbatus sifah, haza zur. Bendo tak sungguh. Pehe tu dok? Bendo tak sungguh. Kemudian, apabilo kato hok Tuhe royak kato Tuhe jadikan dengan tange akan Adam alaihissalam, apo makno? Yo kato tak tahu. Pehe dok? Yo kato tak tahu. Pah tu makno gapo pulok? Hakikat tak tahu jugo. Ini ore panggil mazhab apo? Ore panggil mufawwidah. Kalu setengoh daripado ulamo panggil mazhab ahlut tajhil. Mazhab ahlu tajhil. Satu. Mazhab khalaf. Mazhab khalaf. Ini panggil mufawwidah. Ini panggil mufawwidah. Ini muawwilah. Pehe tu dok? Muawwilah. Lagu mano? Muawwilah yo kato isbat makna sifah. Muawwilah dengan mufawwidah kito wi pehe molek-molek kato duo-duo ni ni dio tak isbat, tetapi ore panggil takwil ijmal dengan takwil tafsil. Di sini yo kato isbatus sifah ni saloh doh pado mazhab mabda. Mabda saloh doh. Sebab gapo? Sebab mazhab muawwilah dengan mufawwidah yo tak isbatus sifah. La. Yo isbat gapo? Yo tak leh nok isbat. Kalu isbat jadi jarihah, jadi 'adh. Pehe tu dok? Yo kato mazhab khalaf isbatul yad. La, khata sini. Ore panggil mazhab khalaf keno takwilut tafsil. Pah tu date ke laisa kamitslihi syai', makno gano? Laisa kamitslihi syai', ore tanyo kato, hal lillahi yad? La. Tak leh nok royak kato Allah Taala itu ado tange. Sebab gapo? Tange ni jarihah. Pehe lagi, tange ni jarihah. Kalu tange ni jarihah, buleh ko kito nok isbat kato Allah Taala itu ado yad? Tak leh, yo kato. Kalu gitu, apo makno yad di sini? Apo makno yad di sini? Di sini gi kato, kito gi pakai makno kuaso. Ataupun pertolonge, ataupun jagoe, ataupun lain daripado tu. Pehe doh tu? Ini ore panggil mazhab mufawwidah, mazhab muawwilah. Kilahuma khalaf. Duo-duo ni khalaf belako. Buke salaf, seumpamo dakwaan. Pehe tu dok? Wi pehe molek sini. Adopun ore tuduh kato ashabil hadis ni mujassimah musyabbihah, sungguh ko tak sungguh, tengok. Yang pertamo, apabilo Allah Subhanahu wa Taala sebut kato Allah Taala ni jadikan Adam dengan duo tange dio, mereko ini isbat. Mulo-mulo isbat. Kemudian Makno dio lagu mano? Maknonyo isbat makno zahir dio kato. Soal. Ore kito ni, ashabil hadis terutamonyo, hok mereko tuduh kato musyabbihah mujassimah ni, apabilo yo pege, yo royak kato Tuhe jadike Adam denge duo tange dio, adokoh tasawur dale otok kato tange seumpamo tange ni? Takdok piyo tasawur. Umpamo mano supo kito kato Allah Taala ado zat. Adokoh zat Tuhe supo nge zat kito? Takdok. Kito isbat makno zahir. Zahir ni makno gano? Perkaro yang nyato. Pah nyato yo kato. Kalu nyato makno ning. Pah nok pakai makno gano? Pakai makno kudrah. Kalu kelik pado makno kudrah kito ngaji semale, masalah majaz denge hakikah. Sah? Majaz denge hakikah. Mano asal, mano furu'? Hakikah asal. Majaz adalah far'. Soal. Allah Subhanahu wa Taala jadi Adam alaihissalam denge kudrah. Itu panggil majaz ko panggil hakikah? Majaz. Pah tu hakikat duk mano? Hakikat duk di manusio. Kalu gitu sapo musyabbihah? Ore tuduh kito ko ore hok cakap itu musyabbihah? Pehe dok tu? Isbat makno zahir, makno gano isbat makno zahir? Makno kato apo yang Tuhe royak, itulah maksud hok Tuhe nok. Kemudian yaqul tanzih, yo kato laisa kamitslihi syai'. Kalimah laisa kamitslihi syai' date selepah daripado i'tiqad, yo kato. Sebenarnyo keno date laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'ul basir. Hok tu hok yo kato hok tariqatul Quran. Adopun ore yang dakwo kato turuk salaf, dio kato keno isbat dulu, kemudian baru nafi. Ini saloh, buke salah, yo kato. Jawapan, laisa kamitslihi syai', setelah daripado kito isbatkan sifat bagi Allah Subhanahu wa Taala, sini wari untuk takkid. Kenapo? Kerano ado ore nafi sifat. Umpamo mano misal, umpamo kato Al-Quran kalam Allah Taala. Sahih. Tibo-tibo ore mai nafi kato Quran ni buke kale Tuhe, pasti ulamo kito wari gano? Laisa bimakhluq. Laisa bimakhluq ni date kemudie daripado isbat ko isbat date nafi lepah pado tu? Isbat dulu kemudian nafi. Nafi tu apo? Kerano nok mentakkidkan apo yang ado di dale hati seore yang beriman. Pehe tu dok? Kemudian apabilo dio isbatkan makno zahir dan mengaku kato tok supo nge baru, mako dio tafwidkan kepado Allah Subhanahu wa Taala, makno seroh pado Tuhe itu hakikat. Hok ni dio kato musyabbihah mujassimah pado hakikat. Hok ni ashabil hadis duk bawok ni. Pehe lagi? Adopun jumhur salaf dio kato ataupun jumhur khalaf, duo ni ning adalah mazhab mufawwidah dan muawwilah. Tapi saloh di mano? Saloh sini. Dio kato isbatus sifah. Isbatus sifah ni muawwilah, mufawwidah ittifaq kato zahir itu buke murad. Makno kato yo takwil ijmal, takwil tafsili. Nok royak kato isbatus sifah tok leh. Yang keduo, dalil kato buke sifat hok yo pege kato yad mano? Yo kato makno ni jarihah. Kalulah buke makno jarihah, buke makno ard, dio tok keno duk kecek banyok doh sini ni. Dio tok keno duk kecek doh sini ni. Makno kato memadai doh kato dio itu sifah. Sapo dio tok pehe mano ti hok kito hurai? Pasal letih doh. Ha. Akik tange tok pehe mano? Ado lek belake tok pehe? Ado dok? Ha, yo duk suko-suko kan? Mudoh-mudoh gini. Yang keduo-duo ni tadi khalaf. Duo-duo ni khalaf. Khalaf. Muawwilah, mufawwidah. Mufawwidah, muawwilah. Pehe doh tu? Adopun mujassimah lagu mano yo kiro? Tengok sini mujassimah. Lamo kato tok royak pulo mujassimah lagu mano. Mujassimah yo isbat. Ayat Quran tadi yo isbat. Kemudian dio kato ayat Quran hok royak ni supo denge kito. Supo denge kito. Apabilo supo denge kito, itu musyabbihah mujassimah. Tapi kato Tuhe itu mempunyai sifat tange, sifat muko, hok ni ni buke mujassimah. Selamo mano yo iktikad kato itu buke seumpamo makhluk. Sapo dio nok tahu, nok kecek denge caro mudoh, Gi tengok dale Sunan At-Tirmizi. Sunan Tirmizi ni rakam hadis 662. 662 di sini. Hadis rakam 662, kito nok baco antum wi denga. Wi molek. Kato gano? Dio kato, وقد قال غير واحد من أهل العلم في هذا الحديث وما يشبه هذا من الروايات من الصفات, daripado hadis-hadis sifat. ونزول الرب تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا. قالوا قد تثبت الروايات في هذا ويؤمن بها ولا يتوهم ولا يقال كيف. هكذا روي عن مالك وسفيان بن عيينة وعبد الله بن المبارك أنهم قالوا، perhati molek, أن هذه الأحاديث أمروها بلا كيف. وهكذا قول أهل العلم من أهل السنة والجماعة. وأما الجهمية فأنكرت هذه الروايات فقالوا هذا تشبيه. Dio kato ayat ni ayat mutasyabih. Hok kito tasyabuh, tapi tasyabuh nafi di hakikat nu. Hakikat nu, makno kato kito tok leh nok isbat. Kemudian, dio kato lagi, dio kato, وقالوا هذا تشبيه فقد ذكر الله عز وجل في غير موضع في كتابه اليد والسمع والبصر، وتأولت الجهمية هذه الآيات ففسروها على غير ما فسر أهل العلم، وقالوا إن الله لم يخلق آدم بيده. Allah Taala tok jadikan Adam dengan tange dio. Piyo royak? Al-Jahmiyah. Piyo kato dale kitab mano? Kitab Sunan At-Tirmizi. وقالوا, bah yo lagi, إن هذا المعنى اليد هاهنا القوة والقدرة. Al-quwwah, dio kato. Quwwah makno kekuatan. Kudrah pun lebih kure yo lah. Pehe doh tu dok? وقال إسحاق بن إبراهيم, Ishaq ibn Rahawayh kito denga tadi, إنما يكون التشبيه إذا قال يد كيد. Tu tasybih. Tange aku seumpamo tange Tuhe. Muko aku supo nge muko Tuhe, supo nge muko aku. Tange Tuhe supo nge muko tange aku. Hok tu panggil musyabbihah wal mujassimah. Kalu mung iktikad kato Tuhe itu ado tange, Tuhe itu ado muko, Tuhe itu turun, Tuhe itu istiwa, tapi tok supo nge baru, itu ashabil hadis. Ingat molek. Pehe tu dok? Jadi mudoh-mudoh ashabil hadis khulasah mulo-mulo hok ning ning mufawwidah. Lagu mano mufawwidah? Yang pertamo, yo tok isbatkan lafaz yad, yo takwil, takwil ijmal. Kemudian dio bersih. Bersih di sini makno gano? Makno nafikan. Adakah bagi Allah Taala tu tange? Yo kato dok. Sebab gapo? Sebab tak ado. Sebab jarihah. Sebab gapo buleh kato jarihah? Sebab yad ni makno jarihah. Pehe tu dok? Sebab yad ni makno jarihah. Pah apo makno hok Tuhe royak kato, apo namo, khalaqtu biyadai? Wallahu a'lam, kito tok tahu. Pehe tu? Wallahu a'lam, kito tok tahu. Pah makno maksud, maksud pun ambo tok tahu. Makno pun tok tahu, hakikat pun tok tahu. Ulamo kito menamokan mereko ini mazhab ahlut tajhil. Nabi pun tok tahu, Jibril pun tok tahu, sahabat pun tok tahu. Ini mazhab muawwilah, jale ni lagu ni. Piyo nok hurai, nok denga sapo hurai, ini mufawwidah. Ha, ni muawwilah. Yo kato anu, yad kito keno takwil dio. Takwil apo? Takwil tafsili. Bagi Allah Taala ado dok tange? La, yo kato. Sebab gapo? Sebab jarihah. Pehe tu dok? Sebab jarihah. Pah makno murad dio lagu mano? Makno dio, kito keno wi makno kudrah. Sebab gapo makno kudrah? Sebab dio itu kalu kito pakai makno yad betul-betul, maknonyo jadi jarihah. Soal kito kato, Tuhe royak kato yo jadikan Ade dengan duo tange dio. Duo tange kito ko duo tange Tuhe? Duo tange Tuhe. Kalu gitu tange Tuhe ni panggil satu sifat daripado sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Tange kito hok kito. Pehe doh tu dok? Kalu gitu adakah di antaro Tuhe dengan kito ni tasyabuh? Tak dok. Pehe molek tu dok? Sebab tu ashabil hadis yo tok jale mengikut muawwilah ataupun mufawwidah. Yo jale mengikut Siapo mengikut ashabil hadis? Adapun mujassimah, ingat molek. Yo isbat sungguh lafaz, akan tetapi yo royak kato tange itu, muko itu seumpamo manusio, seumpamo makhluk. Itu musyabbihah, itu mujassimah. Mengikut piyo pehe ni? Mengikut Ime Tirmizi rahimahullah taala di dalam Sunan. Rakam banyak mano? 662. Gi balik tengok. He dok? Nyato dok gi? Usah puas hati lah. Ha, sapo dio tak pehe hati hok sayo hurai sini? Kerano apo sayo buleh hurai gini? Kerano ore dok tuduh kepado ashabil hadis, ashabis sunnah kato, puok ni puok musyabbihah mujassimah. Sebab tu lah babo Rafiq ni yo kato puok kito ni kufur. Nampak tu dok? Babo Rafiq ni ore Tani. Ore Fatani. Tapi ye ngaji tu ore panggil kato ngaji tak ngaji hok ashabil hadis. Yo kufur ore kito lah ni, halal daroh. Sebab tu kito keno nyato kato buke caro pehe seumpamo anta pehe terhadap sayo. Nampak dok? Kito keno nyato, wajib kito keno nyato. Lepah tu hok ni anak-anak murid dio lah dok wak tubik mari ni. Caro kito nak pehe, gi mengikut ulamo. Kalu gitu, Abu Hasan Al-Asy'ari rahimahullahu taala, yo pehe turut muawwilah ko mufawwidah? Kalu tu pehe mengikut ashabil hadis. Mengikut ashabil hadis. Di mano? Di dalam kitab Maqalat Al-Islamiyyin, gi tengok i'tiqad ashabil hadis. Abu Hasan Asy'ari jale mengikut tu. Kalu gitu, demo kato ashabil hadis ni buke puok salah, puok salah. Sapo yang sepatut, kito ko mereko? Mereko. Nisbah pado Abu Hasan Asy'ari, kitab Abu Hasan Asy'ari royak lagu lain. Ini apo yang kato perkaro yang kito keno ambik tahu. Buke kito nak gi baloh ngan ore, buke kito nak gi itu ore, dok. Kito nak jagokan maruah kito. Ore tepuh kito, kito gi di kes tak dok gapo. Royak kato kito ado hok gini, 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 tak dok saloh. Pehe tu dok? Sapo mano tak pehe tek sini? Syekh, kalau tu Abul Hasan Asy'ari, kalau Abu Mansur Al-Maturidi? Abu Mansur Maturidi kama huwa. Yo lagu tu, kama huwa. Jauh di antaro Abu Hasan Asy'ari dengan Abu Mansur Al-Maturidi. Jauh. Pehe tu dok? Sapo dio tak pehe mano tu? Syekh, masalah isbat sifat tu. Ha? Yo, apo, muawwilah dengan mufawwidah tu. Ha? Geno mereko ini yo buleh royak atau yo isbat sifat tu? Ha ni? Yo, atau yo, ni. Ni. Mano tahu mafhum hok yo tu? Ini ore panggil sitar. Tak apo, tak apo, Ustaz. Ha. Mano tahu hok Syekh royak ni, mano tahu duo tu, yo takwil ijmali dio, takwil tafsili dio. Ha. Lepah tu belum yo nak takwil tu kan. Ha. Mereko ini yo berime jugok ngan Quran. Ha. Pah dale Quran pun, hok duk royak sifat Tuhe dale Quran tu lah. Ha. Sebab tu yo tok nafikan bendo hok dale Quran. Ha. Tapi yo isbat jugok kato ya. Ha. Cumo yo gi nafi pado makno tu. Ha. Itulah nak royak gini. Asal Al-Quran. Ittifaq Asy'ariyah, Maturidi, Ashabil Hadis kato ini kalam Allah Taala. Pehe dok? Tibo-tibo Tuhe royak tentang sifat dio dale Quran, royak dale ni. Perbuate dio, namo dio. Ore iktikad kato, "Ma khalaqtu biyadayya" tadi itu ayat Quran dok? Memang pakai ittifaq tu ayat Quran belako. Tapi soal yad ni makno gapo, sifat Tuhe ko gapo? Ashabil hadis kato ini adalah sifat Tuhe. Al-muawwilah wal mufawwidah, dio kato ini ni, lafaz ni ni, kito percayo kato ini adalah ayat Quran. Ini adalah ayat Al-Quranul Karim. Tetapi sifat dok, kito keno wi makno kato, nak panggil sifat tadi itu, kito tak leh nak royak kato yad itu sifat, dio kato. Yad ni nak royak kato sifat tak leh. Sebab gapo nak royak kato yad tu sifat tak leh? Kerana jarihah. Kerana jarihah. Tetapi nak pakai yad ni makno gano? Makno kudrah wal inayah wal quwwah. Sebab tu lah ulamo kito ke Sunni semuo, ashabil hadis semuo tak dok piyo kufur ahli Asy'ariyah. Benar lah, Syekh. Ha? Benar. So, lagi deh. Ha? Makno tu, yo isbat tu, yo isbat sifat deh. Tapi hok yo nafi tu, tengok yo wak nafyu makna zahir. Makna zahir, hok jarihah. Ha. Lepas tu yo duk kaji tak isbat tu makna tu, tafwid makna murad tu. Dio masalah jarihah ni, Apabilo kito kato tange manusio ni, ha. Makno tu, yo menyabitkan sifat. Dok tahu tu yo menyabit sifat, sifat gapo? Sifat kudrah ko sifat yad? Sifat yad, sebab yad tu dale Quran. Dok, yo tok isbat sifat yad. Haula la yuthbitun sifatal yad. Tapi yo isbat kato ini adalah ayat Quran, la ya'lamuha ma'naha illallah. Yo tok tahu tu makno gapo. Oh, yo tu qiraatuha tafsiruha. Ha, qiraatuha tafsiruha. Apo makno qiraatuha tafsiruha? Ai ala zahiriha. Kalam Sufyan Ibnu Uyainah, Az-Zahabi tafsir di dale Al-Ulum, makno qiraatuha tafsiruha ai ala zahiriha. Makno kato sifat Tuhe yang patut layak denge dio. Buke patut layak denge kito. Napok tu dok? Mereko ini tok kiro muawwilah, mufawwidah, la yuthbit lillahi ta'ala yad. Sebab gapo? Sebab yo pehe kato yad ni takdok makno lain melainke jarihah. Kito buleh isbat kato makno yad sebab kato kito kiro kato ini adalah sifat Tuhe, buke jarihah. Pehe dok? Situ tepak hok jadi tok supo. Tapi adokoh masalah nok kufur gi mari? La. Tapi demo kufur kito, kito keno nyato. Tapi kito nok kufur yo dok. Makno tu situ tepak tok supo tu deh. Makno tu hok yo dok kato dok si isbat makno zahir. Hok mujassimah, yo tuduh tu mujassimah denge musyabbihah tu, dok kato nok isbat makno zahir tu. Ha, tengok makno zahir. Makno zahir tengok. Apo maksud kato makno zahir? Kito wak gi di sini. Yo kato tengok nah, a'immah kito la yatruk wala kalimah illa bayyanaha. Makno kan? Anna zahir, Az-Zahabi kato, anna zahir ya'ni bihi amran. Ado duo perkaro. Ahaduhuma annahu la ta'wila laha ghairu dalalah al-khitab. Kama qala as-salaf, al-istiwa'u ma'lum. Makno kato az-zahir dikehendaki itu ado duo makno. Yang pertamo daripado duo, tidak ado takwil bagi dio lain daripado dalalah al-khitab. Apo makno dalalah khitab? Makno ayat Quran hok Tuhe khitab mari. Sebagaimano katonyo ulama salaf, al-istiwa ma'lum. Ma'lum fil lughatil arabiyyah. Wa kama qala Sufyan wa ghairuhu qira'atuha tafsiruha. Qira'atuha tafsiruha. Ya'ni annaha bayyinatun wadihatun fil lughah. Nyato dan tere fil lughatil arabiyyah. Ni belum daripado kito nok pakai babul idafah. Kalu babul idafah makno kato hok ni perbuate Tuhe, hok ni perbuate kito. Pehe doh tu. Tapi lughah guno so sebab tu man nafa qadral mushtarak faqad attal. La yanbaghi biha madayiqut ta'wil wat tahrif. Tok buleh kito nok gi pasal makno lain. Napok tu dok? Hadha huwal madhhabus salaf. Ma'a ittifaqihim aidan annaha la tushbihu sifatil bashar. Ittifaq mereko kato tok supo denge sifatil bashar. Biwajhin minal wujuh. Mano jale mano-mano pun. Idh annal bari la mithla lahu wala fi dhatihi wala fi sifatihi. Zat Tuhe pun takdok supo nge makhluk, sifat Tuhe pun takdok. Ats-tsani, zahir makno apo tsani? Anna zahiraha huwa alladhi yatashakkalu fil khayal. Zahir hok kito napok dale otok supo nge makhluk itu minas sifah kama yatashakkalu fidh dhihni minal wasfil basyariyah fahuwa ghairu muradin qat'an. Hok tu buke murad. Hok tu tok leh nok pakai. Hok kito duk napok dale otok kato Tuhe supo nge kito, hok tu potong tubik. Tapi kito reti kato Tuhe jadikan Adam alaihissalam denge tange dio yang patut layok denge Tuhe, hok tu yo maksud bagi Tuhe. Pehe doh tu? Ha ni hok Zahabi tafsir kato al-zahir tu makno duo. Zahir bagi kito, zahir bagi Allahu Jalla wa Ala. Sebab itulah Nu'aim ibn Hammad kato, "Wa laisa fima wasafallahu bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihun." Takdok tashbih. Yakfi, nyo tu. Napok tu dok? Sebab tu, boh kato itsbatus sifah, ini ore panggil kato lafaz untuk nok katuk bendo. Sebenarnyo tok itsbat. Sebab yad ni buke sifat bagi dio. Sawa'un kana mu'awwilah aw mufawwidah. Boh ke apo? Jarihah wal 'azm. Adopun kito, yad ni sifat sungguh. Sebab tu kito tok kato jarihah wal 'azm. Lepah tu hakikat dio seroh Tuhe. Pehe tu dok? Hakikat dio kito seroh ke Allah Subhanahu wa Taala. Hok tu yang dijalankan oleh tokoh ulama kito semuo. He, tu nah. Ya. Ha. Ado lagi soale? ขอถามเป็นภาษาไทยได้ไหม ฮะ ยังไง ถ้าสมมุติว่ามีคนบอกว่า การที่ว่า คนบางกลุ่มที่เขาบอกว่าการที่ว่าเขาตีความ หรือว่าเขาจะตัฟวีด มันไม่ได้ลาซิม มันไม่ได้หมายความว่าการที่เขาทำสองสิ่งนั้น จะเป็นการที่เขาปฏิเสธซิฟัตใดซิฟัตหนึ่งของอัลลอฮฺตะอาลา แต่ว่าเพียงแค่ว่าเขาตะวักกุฟเฉยๆ ตะวักกุฟเฉยๆ ตะวักกุฟเฉยๆ Tawakkuf, makno dio kito pre nah. Makno kato setengoh daripado ore yang kato, ore gi paka makno kudroh, ore gi paka makno zat, yad makno kudroh, zat makno, apo namo ore panggil? Makno zat, buke yo nok tolok sifat Tuhe. Cumo yo nok kecek sajo gitu, nok tawakkuf. Makno kato, nok royak tok soh kecek banyok, nok kecek gitu yo. Tetapi hok kito noknyo sebagaimano Abu Hanifah kato, yad satu sifat, kudroh satu sifat. Zat Tuhe suku, muko bagi Tuhe suku. Sebab tulah Abu Hanifah kato, wala yuqalu yaduhu qudratuhu li'annaha ibtalul lissifah. Tok buleh kito nok gi paka yad makno kudroh kerano ibtalul lissifah. Sebab sifat yad suku, sifat kudroh suku. Allah Ta'ala jadikan Adam alaihissalam dengan sifatul yad. Tapi Tuhe jadikan iblis, malaikat Tuhe jadi dengan sifat gapo? Sifat kudroh. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Adokoh bezo di antaro Tuhe jadikan Adam dengan jadi malaikat, jadi iblis? Memang ado bezo. Sebab tulah Tuhe suruhnyo malaikat itu sujud pado Adam alaihissalam. Fadl di situ kerano Adam alaihissalam dijadi oleh Allah Ta'ala dengan tangan dio. Tapi muskilahnyo, kito pege kato tange itu supo ngan kito. Kalu gitu menyakit dok kito ko dok di ayat Al-Quran? Dok kito. Izalah lah, wi hile pado kito. Kato Tuhe itu tok supo ngan kito, royak lagu mano pun tok supo. Napok tu dok? Apabilo kato Tuhe tok supo ngan kito, sebab tulah ulamo kito kato, al-qaulu fi zat kal qaulu fi sifat. Kalu kito pege kato zat tok supo ngan makhluk, sifat dio utamo. Pehe dok tu dok? Ha, ni nok kito pehe molek situ. Buleh. Ado lagi? Piyo ado gapo tanyo lah. Buleh ke? Yang ketika jumhur salaf, adakah dipegang oleh jumhur salafus salih? La. Jumhur salaf di sini makna mufawwidah. Bukan jumhur salaf bimakna salafus salih. Al-Asy'ariyah. Makna kata ingat apa, kullu minal Asy'ariyah. Asy'ariyah mutaqaddimin wa Asy'ariyah mutaakhirin. Asy'ariyah mutaqaddimin mufawwidah. Asy'ariyah mutaakhirin muawwilah. Khalas. Yo sogi. Yo so tak juga sining. Yo masalah gini kan. Masalah yo kitab Melayu eh. Kitab Melayu kito kitab Durrus Samin, kitab Melayu eh. Yo kiro atau sifat yad tu sifat khabari eh. Yo takdok kiro atau sifat ma'ani, takdok kiro atau sifat fi'li dok. Apa? Tapi yo kiro sifat ma'ani, yo kiro sifat khabari. Sifat khabari zati. Ha, makna tu yo menyabit lah yad tu. Yad tu yo menyabit. Sebab yo kiro atau Tuhe khabar mari dio. Ha, lepas tu? Ya tak, Syekh? Ha. Yo kiro tu Tuhe khabar mari dio. Sebab tu yo nok gi lah tu. Hok duk, yo nafi tu makna zahir jarihah tu, yo nok wi makna apa dah? Yo tahu tafwid makna murad tu. Itulah makna kata yad ni sifat ke zat? Ni, yad ni sifat ke zat? Sifatul fi'l ke sifatul zat? Ya, sifatul zat, eh? Sifatul zat. Iyalah. Apabila kata sifatul zat, mereka ini nak isbat lagu mano? Sebab kata ia kata tangan itu jarihah. Mereka itu tak isbat kata yad itu tangan bagi Tuhan tu, mereka tak isbat abadan. Tapi mereka isbat kata ini adalah ayat Quran yang Tuhan royak mari. Tapi nak royak kata Tuhan punya sifat tangan, la. Ya tak isbat. Sebab gapo tak isbat? Qarinah ya kata tiap-tiap yad ni jarihah. Apabilo kato jarihah, yo nok royak kato ini sifat lagu mano? Kalu kato sifat tak berhajat keno kato jarihah. Pehe dok? Situ yo. Tapi mereko isbat ado kato yadullahi fauqa aidihim, itu ayat Quran, isbat. Tapi makno gapo? Yadullahi fauqa aidihim, khalaqtu biyadayya, Tuhe lah tahu, kemo tak tahu. Mufawwidah deh. Tu mufawwidah. Tapi apo makno kudrah, inayah? Hok tu muawwil lah. Kito, Tuhe jadikan ado denge duo tange, meme itu sifat bagi Allah Subhanahu wa Taala. Pah pehe ke dok kato gapo Tuhe royak, pehe. Pah tapi hakikat kito pehe ke dok? Reti ke dok? Lak. Situ yo. Syekh, kalau dia kata ijma', tu maksudnya ijma' di kalangan dia lah. Ijma' al-mutakallimun. Ijma' mutakallimun, buke ijma' salaf. Sebab gapo buleh sayo kecek gini? Sebab kitab salaf ni duk tange kito belako lah ni. Duk tange kito belako. Ambo ni ngaji suk akhir di kitab sanad muttasil belako pado kitab-kitab A'immatus Salaf. Tak kiro Tabari, tak kiro Lalakai, tak kiro Al-Ajurri, tak kiro Sabuni, tak kiro gapo. Royak seumpamo sayo royak ning. Napok tu dok? Tapi hok ning ning denge hok ning ning, kato jumhur salaf, jumhur khalaf, duo-duo ni khalaf belako. Tapi khalaf umpamo hok ni mufawwidah, hok ni muawwilah. Dio je dakwa macam tu. Ha, dio. Dio. Dah tu, kalu gitu antum wak khulasah gini. Al-Maturidiyah dan Asy'ariyah. Maturidiyah ado mufawwidah, ado muawwilah. Asy'ariyah ado mufawwidah, ado muawwilah. Haula arba'ah. Buke duo. He tu dok? Ado pak bagai mereko. Hatta ni, jumhurus salaf hok isbat, nisbah pado salaf tak keno ni. Hatta Al-Qusyairi dale kitab dio, dio kato, kalu mung gi royak kato Nabi sendiri pun tak tahu jugo kato yad ni makno gapo. Oh, yo tak leh nok terimo, yo kato. Sebab Al-Qusyairi yo jale muawwilah, yo tak jale mufawwidah. Sebab itulah Abi Izz Al-Hanafi dale kitab Syarah Tahawiyah babul akhir tu, yo menamokan mufawwidah sini ahlut tajhil. Ahlu tajhil, tak tahu gapo makno. Situ yo. Pah tu kito jale mengikut, kalu nok pakai hok ning, ikut tak ado gapo. Nok pakai hok ning, ikut tak ado gapo. Tetapi apabilo ore pakai tak serupo nge yo, nok pakai ashabil hadis, jange duk royak kato mujassimah dan musyabbihah. Sebab gapo? Sebab ore yang takwil kato yad bimakna kudrah, Imam Tirmizi kato piyo. He tu dok? Cumo kito tak soh wak jadi besar sangat masalah. Ha? Duk sini, kito duk sini. He tu dok? Duk tepak kito hurai. Hurai lagu ning, ini buke salaf. Ini bukan salaf. Bahkan mufawwidah. Mufawwidah. Pehe situ sudah. He tu nah. Ha. Habih dah, buleh dah. Tengoh male dah. Ha, nok tanyo buleh. Ha. Boleh tak kalau saya simpulkan macam Start, start, start. Dia, dia, dia. Kalau isbat dulu baru nafi, contoh dia cakap Allah bertangan tapi tak sama dengan makhluk. Betul tak tu? Jadi itulah kesimpulan untuk jalan hadis. Ha, ashabil hadis, seumpamo Abu Hasan Asy'ari kato, "Lillahi yadun kama qal bila kaif. Lillahi wajhun kama qal bila kaif." Bila kaif ni nafi, balik belakang. Isbat dulu. Sebab gapo? Kerano ado ore nafi. Seumpamo kito dale mazhab Syafi'i kito dan kebanyakan mazhab lain lagi. Kalu kito sembelih binate, tak ado sebut bismillah. Bismillah kito ado dak dale? Ado dah, cukup dah. He tu dok? Ha, tu. Gano Habib? Ado, anta ado ko? Ha. Ado dah? Wi ado dak soale? Ado. Kalau kita cakap, yad ni sifat ke zat? Zat ni zat, sifat lah, tapi sifatuz zat. Tapi kalau bagi manusia? Kalau bagi manusia anggota. Kalau bagi Tuhan bukan anggota. Dia jadi sifat lah. Bagi sifat. Ha, sifat bagi zat. Masalan, pendengar bagi kita. Bagi kita, arad. Bagi Tuhan arad. Pehe dak tu? Ke duk pening lagi? Cara Syekh kias tadi, Syekh kata, kalau dia orang kata, kalau kumpulan ni kata bahawasanya yang di sisi Allah tu bukan hakikat, di sisi manusia tu hakikat, maka seolah-olah kita telah mentashbihkan Allah kan. Tapi kalau dia kata, bagaimana kalau Allah menjadikan di sisi manusia tu hakikat, yakni udhun dan sebagainya, jarihah dan sebagainya, tapi di sisi Allah hakikat, cuma hakikat yang lain. Memang boleh kita kata lagu tu. Tak, dia kata macam hakikat, tetapi bukan dengan hakikat yad, tetapi hakikat kudrah. La. Al-Quran bilisanin Arabiyyin mubin ka bilisan Arabiyyin ghairu mubin? Mubin. Apabila bilisanin Arabiyyin mubin, Tuhe royak kato yo jadikan Adam alaihissalam dengan tangan dio. Kito royak kato kudrah, min ayyi adillah anta qulta fiha? Ado ko tak ado? Tak ado. Apabila tak ado, al-qaulu 'ala Allahi bila ilm. Ya, betul tak? Ha. เชค แล้วใครอะไร หรือว่าใครเป็นคนแบ่งว่า ซิฟัต ถ้าเราอิตติฟักแล้วว่า มันคือซิฟัต แล้วอะไรคือตัวแบ่งว่าซาตกับฟิอลี ซิฟัตซาตกับซิฟัตฟิอลี อัลลอฮ์เป็นคนแบ่งเอง อัลลอฮ์เป็นผู้ที่แบ่งเองระหว่าง sifat fi'li กับ sifat zat. Allah Ta'ala, ya, orang tanya kata, sifat zat dengan sifat fi'li, piyo yang membagi? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala yang membagikan, bukan manusia. Tuhe royak kato yo wak gini, yo buat, innallaha yaf'alu ma yasha' tu fi'l. Tak itu? Tetapi apabila kata khalaqtu biyadayya, itu menunjuk oleh ayat kata itu adalah zat, bukan sifat fi'l. Sifat fi'l iaitu khalq. Adapun yad adalah sifat zat bagi Allah Ta'ala. Lepas tu dia kata susung. Kalau gitu, di sifat Tuhe ada sifat ma'ani tujuh. Susung ko tak susung? Kudrah, kalam, iradah, susung ko tak susung? Susung juga. Pasal buleh ada. Kalau gitu, al-qaulu fil ba'd kal qauli fi ba'd. Royak hak ni buleh, hak ni pun buleh. Sebab sifat Tuhe so, ya satu, ya tak ada beza. Nampak? Tahta sitar laisa kamitslihi syai'. Lepas tu, Syekh, kita lepas kita isbat sifat-sifat zat ni kan. Kalau dengan sifat 20 tu, kita isbat juga tak? Macam Asy'ariyah. Sifat 20 ni lah masalah. Masalah lagu mano? Masalah kata sifat wujud. Sifat zati tu sifat wujud. Tapi nak buleh isbat kata wujudullah ni, ya isbat dengan gapo? Isbat dengan dalil hudus, dalil ikhtira', dalil tarkib, dalil takhsis. Ha tu ya isbatkan kata Allah Ta'ala itu ada. Pah buleh nak kata Tuhe tu ada, Tuhe ni tak bersusung, Tuhe ni tak bergerak, tak die, tak bercera, tak beripung, Tuhe tu gitu, Tuhe ni gini. Nak buleh isbat kata wujud. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala royak kata Tuhe ni istiwa di atas segala makhluk, makna ada atas. Apabila ada atas, tak layak bagi Tuhe, ya kata, sebab Tuhe tak buleh nak ada atas, tak buleh nak ada bawah. Sebab gapo tak leh nak ada atas, tak leh nak ada bawah? Kerana kalau ada atas, ada bawah, makna ada jihah. Apabila ada jihah, makna ada tempat. Apabila ada tempat, makna takhsis. Apabila ada takhsis, makna ada berhajat pada mukhassis. Apabila berhajat pada mukhassis, jadi Tuhe itu lemah. Apabila